Amübüba nyanya, Khrista chah yudsirü khütoi hiba amübükuh yaroko nührü apüm künyangsehnü khyüchore. Ihsa Tsingrangba yu khütoi nyichonü banü dangkhidangnangnü pümsohnyüle. Ko hütsürü tsü nührünüsü khyang nührü palu pümjila pümkonü dangkhidangnang yunü anyüh khüdu khyang sürü asi tase jangkonü anyüula nührüsü chünyeroba hila ihsa amüwanung khüdu thsasohkonü dangkhidangnangnü pümsohnyüle. Chünye ihsa te Tsingrangba yu khüdu yonyüba tsü hila science and faith konü mii e. Or in other word, reality and faith. Yuje ko yudsinü. Science nü tu yoro ko ihsa Christian akang ate surola yudsinü tu yoro. Chünye ta science nü reality nü limih jingko scientifically proof thsatarabai. Lüpcho tsü ihsa science nü thsatale, excuse me. Hütsünü scientifically proof. Hütsüba yo science, ihsa tsü science nü hiba limih tsü scientifically proof thsacho kunü, ihsanü lüpcho tsü hütsüba tsü ihsa akang la tikehde tsü wa hi shita mah do. Hütsüekonü hila münguchibai. Tade tsü science nü kohchehde tsü ihsa yudsi tsü sheshe tadare. Yudsi tsü zinungba tsü ihsanü science tsü deny müthsanung, ta hütsüsü ihsa nengdang akang libunung tsü tarabai. O hini yo balance, hini yo yudsi nengdang tsü ihnü chonyüre. Hila Israelrü hütsüba yo Bible text khinung e, tanyesüla brief mükhe khütala. Israelrü Egypt limih lanü Tsingrangba-nü arüh nüchehcho, and arüh tsü promise limih la, Canaan limih la arüh nübacho. Ko hütsüsü Mosa-nü langnüba bekhyah arüh langnü rokonü, adela Canaan limih tsü chinung bekümla arüh nengdang adiuba tsü arühnü hütsüba Jericho sü panung sü kohle. Tanyesüla Canaan limih tsü, hütsüba tsü, hütsüba Canaan limih tsü khüta tsü tunung. Ko hütsüba Canaan limih la tsü Canaanites parünü occupy thsanü lile. Hütsüekonü, hütsü tsü tu müchehde, Mosa-nü, hila arüh nyüh 12, spies arüh nyüh 12 throchehkonü. Hütsüla Joshua and Caleb anyüh sü zehkonü, arüh nyüh 12 tsü bakonü, hütsüba yo Canaan limih tsü survey thsanung müdhecho. Ko hütsüba survey thsanung müdheba, arüh nyüh 12 return thsakonü, arüh yo report, arüh yo report tsü hirokonü, Mosa te report tsü, arüh apümnü hütsüba tsü, Mosa khyang report thsanü highlight thsacho. Ko hütsüba tsü khüta tikehcho, hütsüla chakehkonü, ihnü reality, or in other words, science and faith tsü, ihsa te chonyüre. Ko hütsüba tsü, lipo shati, lipo shati 14, 15, nührünü tsü khinung mükong we ade tsü, nührünü tsü khiya khanü, Yosef mi sanung tsünü, Luke, Genesis chapter 14, 13, Genesis chapter 14. Ala tsü chapter 13, 14, 15. Hiri chapter apüm tsü nührünü khibu khanü, story khanü tsü ngunung we. Hiba Israelnü Canaan limih la bakonü survey thsaba, 10, 12 spies müdheba, Joshua and Caleb seko müdheba, hiri yukhi tsü sanyarü konü sermon papa nü yuchiko sanwe. Tsükonü, hütsü asi müthsanung, ta hütsüba tsü ihsanü nyichonü, khanung ihsanü longchinung. Hütsüekonü, hila chapter apüm tsü, chapter 2, 3, 13, 14, 15 chapter khinung tsü ashiye. Ta hütsüla, akhi kyocha, ihsanü nyichinung nü, be sanung nengdang, hila, ala tsü Number chapter 13, verses 26 to 33. Hila ihsa ex-pastor atsaba de, ronü khinung zintire. Abi khiya de ihsa apümnü atsanü nyinung la. Hila hiro khiring, hitincho, Numbers chapter 13, 26 to 33. Mosa, Aron ko Israelrü yang Paran akungse lila Kadesh la thali rocho. Arühnü tu ngucho hütsü yocho ko arühnü hirocho singse tsüsü ngusohcho. Arühnü Mosa te yocho, ihrünü alih tsü jüchoko ko alih tsü te asu lile. Ko hütsülanü hirocho singse hila khürü lile. Ta hütsüla lirü tsü re azing ko arüh yangditi tsü te amüla ko te tsü tuti lile. Atranung tsü akuringrü trah khüdu hütsüla lile. Kihching labi tsü Amalekrü, Hitirü, Jebusrü lile ko Amorrü tsü azongli la lile. Ko Kanaanrü tsü Mediterranean kihdi te ko Jordan rungkhi jüp lile. Ko Mosa bete Kaleb-nü aparüti tsü yuva müchürosoh yocho, ihsanü ade arüh mah, alih tsü khyübai, arüh kohnung thsang ihsa tase lile. Ta Kaleb yola würü tsünü yocho, to ihsanü arüh mükohnung. Ihsa tenü arüh re aziba. Hütsü tsünü, hütsüde arühnü jüchoba lih nengdang tsü Israel yola arüh kih sohbocho, arühnü yocho alihla tsünü hütsüla lirü tsuha mii müchürore. Ihrünü ngucho atümung asithsang ko anü chahnü trahchocho akuri mii nguko. Arüh tingde ihsa la khingkeh khüdu roh-i du ihsanü hütsü müdheba. Tsingrangba yunü. Künyangre. Tsingrangba-nü Israel te tsü nyingchocho. God promised to the people of Israel. Ko abi nyingchoba tsü, nührü Egypt limih lanü Canaan limih ihnü hütsüla nowünung. Ko Exodus chapter 3 verse 8 la yo lile. I will give you the land where honey and milk flow. Sakuki ko nyiki nü thangchinü liba, hütsüba lih tsü ihnü nührü khyang jünung. Ko hütsüla nührü wünung konü yode. Israel tsü akünyang alongyüp alongpi khüdu licho. Tsingrangba-nü Israel te hütsüba promised land tsü nyingchode. Tsingrangba-nü Israel te nührü langayung khatanung. Ko hütsüba Canaan, the land that I'm going to give you, the milk and honey flow, hütsüba lih tsü Canaanites nü occupy thsa lile. Ko nührü wüko hütsü khata ko khenung-e müyo. Ta ihnü nührü khyang jünü lile, ko hütsüla nührü wükonü hütsüla linung konü yode. Israel tsü Egypt limih la künyangsehnü, hütsüba alongpi, hütsüba akünyang, ihsa adela ayurü suro la mülinung, ihsa adela nyüche nguko, ko hütsüba nyüche nguba tsü, hita du nyüche hita du linungba mah, but nyüche independent plus a land, honey and milk flow. Hütsüba limih tsü jünungba-e, khürü akünyangnung alongyüpnung. Hütsüba alongpi, hütsüba akünyang la tsü Israel tsü adela nüchekonü. Kang chung adela hütsürü tsü arüh akang la tikehko, whatever. Ta hütsü atümung tsü arühnü overcome thsanü roko. Adela arüh tsü they are in the verge of entering to the promised land. Adela arüh promised land la zütunungba pekham la tsü Mosa-nü arüh athungrü, tsü nyikhi atsa, müsi amüla, lümnung zerü, smart, arüh nyü 12 throchehkonü, hütsüba lih müdüm tsü survey thsanungba Mosa-nü müthehcho. Ko hütsüba survey thsanung müthehchode, wüba arühnü hütsü khütang tsü thingko, thingba adela rode tsü, arüh yo report, arüh leader langnü khyang report tsü papa jücho. Hila, arüh nyü 10, the majority. Out of 12, arüh nyü 10 yo majority yo report tsü tu thsacho to the Moses, it was mission impossible. Mission impossible report jücho. Aya atsungba amükohnung. Hila mütsanung-e. Konü hütsüba yo mission impossible report jücho. Hila nyü Joshua and Caleb nü la rokonü Mosa te anyinyo report tsü mission possible. Kohnung. We can do it. We can go. We can conquer. We can occupy it. Ihsanü kohnung-e, ko thsanung-e konü. Anyünü hütsüba tsü mission possible yo, hütsü yo report jücho-e. Hütsüekonü, hiba yo report aichi, yudsi, ko ihsa yo science or the reality, hütsüba tsü ihsanü hila ngunung-e. Hila, basing on this text, ihnü hila point asang hiro lile. Number one, the difference between science and faith, or in other words, the difference between the difference between reality and science. Chanya ini la science yo definition müchanung. Ta hila ihsanü khode science, scientifically, science hila proof tsütarabai. Without proof, science nü hitsü 100% right konü müchanung. Science hila ihsa proof tsütale. Science hila hitsüba proof thsabadu abinü science nü yes konü yonung e scientifical proof. Ko hiba science yo proof hila tsü ala tsü five senses. Ihsanü akhizarü five senses hitsü khüta atungde. Ihsa yo five senses, ihsanü tsünü nguba, ihsanü kiri yuchiba, ihsanü thababa, ihsanü mülenü thesaba, ihsanü feel thsaba, hiri five senses. Hiba khode five senses nü yes nü scientifically proof khüdu rodu tsü ihsanü ngure. Hiba polu hi, hiba polu hi tsü yes, scientifically proof, it is a reality. Nührünü nü tsünü ngule, nü tsünü ngule polu lile. Ko nührünü yuchinung. Ihnü müpchire, nührünü yuchinung polu lile. Nührünü ro khe tapanung kohle. Nührünü nichinung kohle. Scientifically proof. It is a real, there is a pulpit. Pulpit lile, ko it's a real. It's a reality. It's a science nü ihsa te hütsü yonung e. Hütsüba tsü science nü. Hütsüekonü hila tsü. Arühnü hiba nyüh thüre anyüh tsünü rokonü Mosa te report jücho. Ko hiba science hila logically, logical, it's a kind of logical e. Science hi logical. Science hi kind of rational. Hi irrational mah, ta rational e. Logically e tsü. Hütsüekonü arühnü hütsüba yo proof tsü khüdu hiroko. Ihrünü nguko. Ko ihrünü hiye. Hiri sinsi hiri mii hirocho mah do tingho. Ngusohrübai. Tsu tingsohrübai. Ha? Tsu tingsohrübai. Thapo tingsohrübai. Ko arüh tsü hütsüla lirü tsü atranung khüdu. Giant, amüla, atsing, thürakadi, khünyi mung kyonü. Nyikhi amüla ikyonü, nyikhi amüla ashing. Ihsa nyikhi amüla ashing mah do. Nührü tsüla yakhangla, nührü te la iya shing thsanung mah do. Ila yada shizila. Nyikhi amüla ashing, hütsütai. Amükohnung e. Ihsa nengdang, it is impossible. Nühnü sü tingting ho, tsuting ho, hiri mühirocho mah do. Hitan chue, kamüdeo tsüba bekhyah la, mobile phone hirinü, video mii khekonü, WhatsApp la, selfie khekonü, giant hiran dekonü, selfie khekonü, update thsanü, status yuko thsanung mara. Ta mülicho tsü. Ta arühnü hütsüla tu asi sinsi sicho, hirokonü, arühnü hütsüba tsü, scientifically, hitainü konü, arühnü, Mosa te tsü report jücho. Amükohnung, impossible. Ta Joshua and Caleb nü, anyünü nü yocho. But Joshua and Caleb tried to quiet the people. Ko arühnü yocho, let's go up and once take the land. Let's occupy the land. Certainly we can do it. Ihsanü kohnung, ihsanü wünung, konü anyünü yocho. The faith say, the faith, yutsinü yocho, we can do it. Ko hila science hila ihsanü scientifically proof sense thsanungbai, hütsünü science hila reality. So, reality in faith. Faith yutsi hila ihsanü nütsinü müngunung, ta ihsanü akohba lire. Yutsi tsü akohba, yutsinü akohba. Yutsinü Jisu-nü yo lile. Nü yutsinü yo mustard seed ite du sü likhangla. Nünü hiba mountain hi tsü nünü remove thsanung wünsung kone. Ko yocho ru tsü. Yutsi hila proof mütsata. Yutsi hila five senses mütsata. Ta yutsi tsü Tsingrangba chahnü abi chah yutsichoba du ihsanü ngunung e. Hütsüekonü faith yutsinü la Joshua and Caleb nü yocho, we can conquer it. Ihsanü wüko hütsü khyünung. Ko ihsanü hütsü khyünung e ko yocho. Konü hila yoba tsü anyünü yocho, let's go up. Ihsa la khütunung. Ihsa la wünung. Ko hütsüba tsü khyünung. Let's move out konü yocho anyünü la. Rung ihsa la wünung konü yocho. Khüta nyesüla hiba reality science nü arüh maturity nyetharenü yoba tsüla, it is impossible. Amükohnung, mütsanung, khüta konü arüh ihsa lirü tsü giant yole, atranung, arinung, amükohnung. Tu thsachonü Israel tsü Egypt limih lanü nüchekonü Canaan limih la wüde tsü arüh tsü they are in the travelers. Arüh shiji la rüchiro du mah do. Arüh nengdang tsunorü, o tsalu kyoba, tsunorü kyoba, weapons atsa mülinung. Arüh la kang yare dashi, kang sare dashi, lang tsi würe tsü, arüh tsunung yonung manna ngure, ko hütsüsa plus, arüh tsuzarü, arüh jingki kuvasat, hiba du thsanung mahla, apa tusü mülinung. Arüh ninang tsüla. Hütsüekonü weapons binungba tsü, khatanungba, chitanungba binungba tsü, arüh ninang amükohnung. Hütsüekonü, hiba nyüthüre tsünü la, they realize that we don't have our weapons. Ihrü khehla la thsalu mühle. Ihrü khehla chitanung, khatanung mühle. Ta arüh nyitsarü, Canaanites rü, arüh tsüla shanü shanü choba. Their cities are fortified. Arüh takhüm tsüla, arüh to tsüla khütang atranung khüdu zidiko. Arüh tsüla nyikhe pümdrong atsa, tsuba yongba atsa, hütsü arüh khehla la thsalu, sing thsalu linung. Arüh khehla la khata sing linung. Ta ihsa khehla la tusü mühle. Hütsüekonü, it is impossible. Reality. Nühnü sü lümti, ihnü sü lümti, it's real. It is impossible. Ta Jacob-e Joshua anyü tsünü la yoba tsü, no, we can do it, we can conquer it. Ihsanü thsanung, ihsanü nguchinung, ihsanü thsanung, khüpinü khüdunung, hütsüba tsü ihsanü occupy thsanung konü, anyünü hütsü yocho. Ko khode hila, arüh nyüthürenü rokonü report jücho, Israel tsü hütsü yuchiba khangla, hütsü nguba khangla, arüh lasih king tsü sampechoba-re. Nü, arüh yo lasih king tsü arühnü sampecho. Ikya kangpecho. Oh, khangla ihsa hila amükohnung yang. Hi khüta konü yuchirü ko. Ihsa khehla thsalu mühle. Ihsa khehla khatanung jingki mühle. Ihsa khehla tsü, ihsa tsü shijelang tsirü. Arüh tsü hütsüba yo fortified city. Arüh takhüm tsü, arüh takhüm tsü khüpinü atranung khüdu zidi konü lile. Nyikhe amüla, atranung khüdu. Arüh khehla thsalu lile, instrument lile, weapons likhangle. Ko ihsa nengdang amükohnung, konü hütsü yuchiba khangla. Hiri Israel tsü, arüh tsü müsi sampenü kangpecho. Hitade Joshua and Caleb nü verse la yoba tsü, arühnü yoko, ihsa la wünung. Ko hila, nüchicho, Number chapter 14, verses 1 to 4 la tsü, ihsanü khode khinü. That all night, arüh hütsüba roma apüm tsü Israel tsü cry choe dare. They cry before the Lord. Arühnü cry cho, Mosa te yonü, why tu thsachonü, nührünü hila ihrü norocho. Ihrü süsohnungba tueko norocho. Ha? Number chapter 14 la kikang. Nührünü tueko ihrü süsohnung norocho hila. Ihrü hiba akung aseri la. Hütsüba Canaanites la züdunung atranung khüdu. Amükohnung, impossible. Arüh nyüthüre anyü yola, nyüthürenü yoko mah impossible. Tueko ihrü hila norocho. Ko arühnü yoba tsü, let's go back to Egypt. Konü yocho hila tsü tsü. Verse 4 la tsü. Let's go back to Egypt. Hütsüeko Egypt lang wünung. Hütsüla müwüchehnung. Mükohnung. Reality. Khode ihsa akang la reality ronü, the reality nü ledenü ihsa tsü go back. Akang la wüsohnung du ihsa. Shocho sohnung du. Bekhu mütsi sohnung du. Reality tsünü la ihsa te ngusohnung. Ta yudsinü Joshua and Caleb nü yocho ihsanü kohnung. Hiba reality la ihsa müyanung. Ihsanü kohnung. Ihsa bekhu wünung konü Joshua and Caleb anyünü yocho. Israel tsünü la, let's go back. Joshua and Caleb nü yocho, let's go up. Let's go back to reality nü yocho. Science nü yorubai. Why? Because it is impossible. Therefore, let's go back. Yudsinü yorubai. Ta it is possible. Let's go up. Let's move on. Wünung konü, hütsüba anyü atuka tsü ihsanü ngunung e. Hütsü konü, ihsanü hila nyichonung. Konü, ihsa khode akang la, khode reality la ihsa akang liro. Ihsa akang la thsayahiya müngunung. Ihsa akang la bekhu mütsi shenung. Hila, ihsanü yusi atsa. Matthew chapter 14, verse 22, 23, hila ihsanü khode kiwonü. Hila ihsanü müdhele yukheh la tsü. Hila nyümong romang khüdu. Abi monoti tsü kihtang la pümkonü hütsüla tsiyade. Arüh nengdang. Kih mülüm rorübai. Storms rorübai adela hütsüba kihtang la tsü. Atünung khüdu kih mülüm rorübai kya. Atünung khüdu adela storms rorübai. Tsingfü nyübong rorübai. Arüh pümba kihtang tsü ti shashirübai. Hütsüla lirü tsü adela arüh monoti tsü, Jisu monoti tsü trarüba adela. Khütanung, alongdi mühle, ihrü khüde tsikehnung. Arüh yudsi tsü adela shashap tata beko. Adela hütsüba yo shashap tata beko. Kim adela kih tsü arüh yo kihtang la zürorübai. Arüh nengdang alongdi mühle, yudsi tsü la shashap tata berübai. The reality face thsarübai nü, science face thsarübai. Kihchila, arüh nengdang kihchila tsü adela, hütsüba kih storms roba khunü. Adela hütsüba tsingfü nyübong amüla roba khunü. Arüh kihtang sü la ti shashirübai. Kih züro berübai. Arüh yudsi shashap berübai. Why? Because there was a reality. The water was coming in the boat. Arüh yo kih la tsü, arüh yo kihtang la tsü, kih zürorübai. Arühnü hütsüba tsingfü nyübong tsü ngurübai. Arüh chah fükehrübai. They are feeling. Arüh tsü adela amürarünü khümrorübai. Arüh nengdang tsü trasirübai. Reality. Hütsüba bekhyah la. Adesü arühnü ngurübai. Hütsüba kih la nyüh khüdu thronü royarübai. Adesü hinü mah do. Hi amünyi. Hi amünyi spirit role. Adesü arüh nengdang alaa trarübai. Jisu-nü yocho. Ih mah do. Ko yode. Peter-nü Jisu te yocho. Lord, if it is you, yuje nü thsakhang, ih mii kih la tsehsohng ko yocho. Hitade, Jisu-nü yocho. Come. Rong pü yocho. Jisu-nü Peter te rong ko yocho. Peter-nü, hütsüba kih la tsünü, abinü chüronü, hütsüba kihtang lanü chürocho. Now Peter was able to walk on the water. Adela Peter tsü kih la tsü tsehrübai re. Hallelujah. That is a faith. Yudsi, akünyarübai. Aya Peter tsü ihrü jump thsako thsanung. I guess he was jumping and leaping and praising the Lord. Hallelujah. Ihnü sü kih la tsehchele. Ih Tsingrang-nü ite rong ko yoko ko. Peter tsü tsehrübai re. Now Peter was in the reality. Peter tsü hütsüba yo kihtang la lichoba mah do. The boat was real. The storm was real. Arüh nengdang tsü hütsüba real mah do. Yujeba science nü yoro mah do. Real. Ta khode when Peter come out from the reality, hütsüba kih, hütsüba la khode Peter tsü chürocho. Hitade, he experienced the miracles in his life. Abi akang la thsayahiya tsü abinü experience thsacho mah do. Khode Peter-nü hütsüba boat la chürochonü. Yes. When we come out from the reality, hütsüla khode ihsa chüroro, hütsüla Tsingrangba rü thsayahiya ngunung. Tanye süla as we walk every day with Christ, Khrista la hütsüba tsü ihsanü khode reality la chürokonü, Tsingrangba te tsehro. Hitade adesü, again you will face the reality. Storms rocho. Thali hütsüba tsingfü nyübong tsü continue roya mah do. Ko hütsüba tsingfü nyübong tsü continue rode. Again, Peter-nü hütsüba reality tsü ngukonü, aya konü abi yudsi tsü shashap desüla, abi tsü kih la müling yo tsü tu shwere. Peter-nü first la reality was, boat was real. The storm was real. He was in the real storms. Abi yudsi tsü shashapcho, arüh trahcho, Jisu rocho, Tsingrangba te Jisu te yocho, nühnü ih tsehsohng ko yocho. And then Jesus said, "Come out." And he came out. And then he able to walk on the water. Abi kih la tsehrübai re. Hallelujah. Khüdu akünyangnung. Peter tsü künyangsehnü. Hütsüba yo yudsi la tsehyade. Again, he faced the reality. Abi akang la thali rocho. Hütsüba storms rode. Abi trobecho. Hütsüba tete. Peter tsü hütsüba kih mülüm la zütuyade. Jisu-nü roko thamüsucho. Amüi jünirüti. Ihsa khode yudsi la, reality la ihsa kang linung. Limih nü atong ronung, hütsüba reality la liyakonü. Khode hütsüba reality lanü chürokonü. Nyümong mükhu Khrista te lang tsehyade. Nyümong mükhu ihsa akang la tsürü ronung. Family ronung, the reality ronung. Hitade nühnü hütsüba reality tsü face hade. Thali nühnü yudsi tsü khode shashapnü. Nü hütsüba kih mülüm la tsü Peter khüta zütucho, hütsürü tsü yudsirü trong. Amünyi kih mülüm la tsangsenü soyale. Amüi jünirüti. Hiba amünyi kih mülüm la. Khode yudsi tsü shashapero. Khode nühnü reality tsü ngupero. Hütsüba reality tsü nü akang la nü kukhi la mütopero. Hitade yudsi shashapde. Nü kukhi, nü akang. amünyi la mülingsenü süba yutsirü adrong likhangle. Ihsa Sangtam Baptist Lithro Dimapur la mülinung kohle. Ta yutsirü adrong limih apüm la hiba reality ngude mülingse sükangchoba adrong likhangle. Hütsüekonü ihsa hiba mülingse sünung tsü ihsa akang ihsanü mülinung. Ko khode nühnü yujeba reality ba tsü nühnü ngunyünang hitade Tsingrangba-nü ihsa tronung. The reality says you have a problem. Reality nü yorubai, hey, nü kukhi la phamüling lilenung. Reality nü yorubai, nü kuthsi mühle, no money, nü kuthsi mühle mah do. Reality nü yorubai, nü yo future mühle. Treza lazarü, nü chünye khiko, MA graduate thsakonü, nguchi ngunung tsü impossible. That is what the reality says. Horo maro, impossible. Chünye ade shala, nguchi ngunung tsü kuthsinü litanü bai. Backdoor appointment chungrarü bai. Hütsüekonü nü MA khiba, nü graduate thsaba, nü khiba süla, nühnü müdhele. Reality, it's a real, impossible to get a job. The reality says. Amükohnung. The reality says you have a problem. Nü thsale, nü amila thsale. Reality, nü experience thsarüba mah do tsü. Thsarüba mah do, mii thsarüba mah do, gastric kehrüba mah do, thsanang kehrüba mah do, thadorüba mah do, sinus kehrüba mah do, migraine kehrüba mah do, atsanü ramünü chingko kehrüba mah do. Reality says that, and you are experiencing every single day about the reality in your life, in your family. Nü kang nü kukhi la tsüba reality face thsarübai. Ko tsü sünü la münungrü. Yes, it is a real. The doctor nü proof thsarübai, scientifically proof that you have a problem. Nü yo kidney problem, nü yo liver problem, nü yo heart problem, nü yo functional organs problem. Doctor nü diagnose thsarübai, müi kherübai, MRI kherübai, X-ray kherübai. Lüpchola kherübai. Reality says that you have a problem in your health. That's what the reality says. But the faith says, you can do it. By your my stripe you have been healed. I chah thsakehcho khunü nü kyangko mürang. Yudsinü. Ko hütsüba yudsi tsü khütoinü khenung konü. Challenging. Ko hütsüba tsü adrongnü mükohchire. UK khüdu, yo testimony khüdu yonung. 2016, February 15 la, ih ko ihrü kukhi, Oriental Theological College lanü farewell khyükonü, ih Dimapur lang chürocho. Yonsei University la ih PhD khyünungba admission ngunü scholarship nguko, ko ih züla February achanglang la ih wünungbai. Farewell khyükonü adela chürobai. Half Nagarjan la ko para khüdu khyüko, ko hütsüla tsü lirübai. Naki complex, Half Nagarjan la. Ihrü kukhi tsü tsüla likonü, ih chürokonü, the next week, ku ih kya arrange thsachikonü, the next week tsü ih tsurü aziba Footprint School la admission thsachoko. Tsi ih kya liba, ata müta farewell la nguba tsünü, admission thsa yoba choko. The next following week, ih tsü adela Korea lang khinung wünungbai. The reality says, reality nü ite yorubai ko adela. Alam, nü kang asanglanü münga PhD khinungbai, and you have no money. The reality says, Alam, you have no money. How can you go? Reality nü ite yorubai. The reality says that you have no supporter. Nü sünü tronung ko yoro. Tu lithro nüsü, sü kukhi nüsü, nü tronung konü, nü khyang atroruba müli mah do. The reality says, do you have anyone? I said, no. Süsü mühle. Reality nü ite yoruba mah do, reality. Ihrü kukhi la tsü. Ko the reality is that 5,000 rupees 2016 la ko para. Ih tsurü admission fee. Ko arüh yo deliberate, light bill, dustbin, hiri adümong tsü 20,000 in a month. Half Nagarjan la tsü, 2016 la tsü, the reality, real, no option. Tsang mütsubo linung mah, reality, they have to have a food. The reality, ko para tsü chanung müchakang ibenung. The reality, light bill tsü chanungbai. hütsü müchakhala, lai tsü katinung. The reality is, itsurü school yo fees nyümong, chonung müko chonung bai, hütsü müchakhala, discontinue. The reality, nyümong mükhu, arüh chonung mükhu, linung tsü, chingi khüpila tsütarü bai. The reality says that my kids were sick. Arüh thsananung, reality. No option. 20,000 in a month. No option. Ko it's a, as a student, wünung bai re Korea lang tsü, i earning thsanung mah würü mah, student thsanung mah, khinung mah würü mah. Reality says, alam impossible. Why you are going? You are foolish. Nü atorü. Kuthsi mühle. Atorü mühle. Ko kama ya münga khüta khinung bao. Reality says, ko hütsüba yo ngude tsü, is a discourage thsarüba i khüta wünung. Yes, this is what is problem. But in the bottom of my heart, ila sikila, the faith says, Alam, you can do it. You can go. You can study. You see, isn't it, the Yoruba? Actually, with that great faith, and a page on a, it's serious, trailer, yo, but you ikino wacho. Khirübai, scholarship nguko, stipend lile, it's okay for me to survive. Ini nazu tu mütsarübai. Ta es, chonu khüdu, chonu anyüh, chonu asang tside tsüla, kuphara, school fee, tsunu yono, hira, pam lümtingde rübai. Lümtingde tsü, now the reality was coming one after another in my life. Iya kala study khola mah, study khola chungcharüba mah, trailer nengdang, tsunu nengdang, tsuza nengdang, reality face rübai, kuphara chonung bai, hütsü thsanung bai, now one after another, hütsüba tsü rode tsü, itsa dela alongdi mühle, Lord, what shall I do? No hope, no future, no money, nothing in my life. Tsingrangba, I am in a stranger land. I limih la, asi la, parü limih la, sharü mühle, tsuturü mühle, ayarü mühle, süsü mühle. Ta Tsingrangba i hila i khütanung. Back home, my wife and children are struggling, suffering, no money, no fee. Tsingrangba i khütanung. Tsingrangba te i trahcho. Every night, I come out. University campus alimih la tiu. Aro mah-i rokonü Tsingrangba te, Tsingrangba. No one. The reality says, house rent. The reality is asking school fee. The reality is asking for the food, daily bread. Tsingrangba khütanung, ko itsa dela, Tsingrangba te ihnü trahrübai. Roma mükhu Tsingrangba te dangkhidangnang kherübai. Tsingrangba nü te alaa liba müjirübai. Chonu anyüh, chonu asang, chonu müya. Adela isiba tsirüba iya kala tsü. But still then I have a faith in my life. My God will supply all his needs according to his riches in glory. Hütsüba alongdi la itsü nyümong müko dangkhidangnang, Roma müko dangkhidangnang khyode. Roma khüdu, Tsingrangba nü ite alaa lima khüdu lalingcho. Hallelujah. Ko hütsüba alaa lima tsü ta yo. Tsingrangba nü ite khi hi thsangko yoko ta ite ikhila khi tsü mülicho. Khi shiti mülicho. Ko Tsingrangba nü ite yocho. Jisu chah longlangnung atsa abi yu chah tu yudsi abi nyingchocho la yudsi Abüdongba nü yore. Hallelujah. Praise God. Ihnü khode hiba khi thsanü ihnü shikhichore. Why? I face the reality. I face the reality. Why? The Lord spoke to me through this song. Alam, Jisu chah yudsi. Abi nyingchocho la nünü yudsi. Abi yuje lile. Tsingrangba nü ite chotacho. Yes. In the times of my reality and trouble. Hila ihsa lithro lanü pümyale. Ihnü ani müyonung. Khüro kukhinü. I kukhila rokonü dangkhidangnangnü. Khübi anyibi kuthsi lang troko. It was a great blessing. I will never forget that. Apart from that, there was no one. Aya, Tsingrangba. Ihnü nünü yocho la yudsi la ihnü nyire. Hiba khinü ite chotacho. Ihnü hiba khi thsanü. I müling thsanye ihnü thsakhala ihnü trahre. Ihnü shikhichore. Why? Because I face the reality. Tranü Tsingrangba te. Aya, Tsingrangba, ih tsishan shunü kore, hore. But Lord, even if you speak to me, that Jisu sa yutsi, abi nyingchocho la yutsi ko yore mah. Tsingrangba reality te tirale, ihnü mükore khatanung. I was tempted to come back. Ronung ih tu thsanung, upai mühle. I was tempted to go back. But faith says, Aram, you can do it. The promise of God is with you. Tsingrangba-rü anyingchoba nü te lile. Nünü kohnung. Yutsinü kohnung. Thsang ko yocho. Praise God. Thank God. With that great promise of God. Ihnü hütsüba yutsi tsü ihnü mülashikonü. Ihnü chonü müya. Münga thüro tside. Ih müyangbanü ihrü shangrü khüdunü lithro khüdu introduce thsakonü ih tsüla pastor nguchicho. Hallelujah. Ih tsüla khode pastor nguchicho dade. Hütsüba lithronü, hütsüba sanyamünü. Ih kukhi nengdang amüwanung müdhechicho. Count your blessing, name them one by one. Count your many blessing, what God has done. I had experience when I had a faith. Yutside ihnü khode tsicho. Tsingrangba-rü amüwanung tsü ih akang la ihnü müto dhingcho. Hitade ihnü amüi chinirüti, nünü shangela, nü reality la nü akang tse, nü kukhi akang tse wünung. O nünü Tsingrangba chah yutsinü abi nyingchocho la nü kukhi nü akang tsü nünü tse wünü wünung. Nünü khode Tsingrangba-rü reality la mükohnü Tsingrangba-rü yutsi la nü kukhi nünü tse khangla, there is a victory. Faith is a victory. Yutsi tsü akohba ba tsü nünü thsachehnung. Nünü hütsüba faith yutsi tsü nünü mütsekonü, hila rokonü khikha khakhang yutsi tsü akohba amüi chinirüti, nü yutsinü nünü mükoh. Nü yutsinü nü mükohba nünü yutsi tsü akohba thsa khangla hütsüba tsüla nü atsa du mahla nü yo experience mülinung. This so sweet to trust in Jesus. Jisu chah longlangnung atsa. Nünü hütsü thsa du rübai. Ta nü akang la hütsüba tsü experience thsa khangla nünü hütsüba khi thsade, that song will speak you. Hütsüba khinü nünü shiki chürosohnung. Yutsi tsünü akohba ko nünü thsanung. Ta nünü yutsi tsünü akohba nü akang la nü kukhi la nünü mükoh khangla nünü thsa dunung. Ta nünü nü la sikina tsünü müchodanung. Amüi chinirüti, hütsüba tsü ihsa experience thsanung thsadale. Hallelujah. Ih kang la tsü experience thsanü lile. Number two, focus on the promise of God, not on the problem. Second point, sir, focus on the promise. Anyingchocho la nünü thing. Chongcha la nü yo problem la tsü ta thi. Nü, anyingchocho la thinung, problem la müthinung. The people of Israel, Israel nü problem tsü thingcho. Not the promise. The promise of God to the people of Israel was many years back to the Moses. Mosa kunü promise choko mah do, nyingchoko mah do, arühnü tsü müdhele mah do, Tsingrangba-nü Kanan limih tsü jünung. Kanan la süsü lige tu thsanye tu mütonge, Kanan limih tsü ihrü yo. Promise of God. Tsingrangba-rü anyingchoba lile. Promise. Ta hütsüba promise of God tsü, arühnü Kanan limih chinung bekhyah la. Hütsüba 10 spies nü, arüh yo report rode tsü, they saw the problem bigger than the promise of God. Yusirü kang ihsa apüm tsü, ihsa yo problem tenü la, promise of God tsü azauba, problem tsü atiuba, Tsingrangba-rü nyingchoba la hiti du ro du tsü, promise of God tsü la hiti, ta problem tsü la ningtai du ngurüba ihsanü. Ko hütsüba yo ningtai ngu problem tsü ngu khangla, nü khüta ko bekhu tsichehnung, nü khüta ko hütsüba Tsingrangba-rü yo promise nünü nguchehnung. It is impossible to receive and claim the promise of God in your life, in your family. Amükohnung khüdu lile. Ko arühnü, hütsüba tsü tu thsacho. Khode arühnü, hila tsü ihsanü, azingda sula khira ngunung, ngu yuchiko. Arühnü yocho, hita yocho. Hai, amükohnung, arüh te thingde la, ihsa la khyungkyu kyonü lile pü yocho mah ta. Verse 33. Verse 33 la yocho. Alo, we feel like a grasshopper in the land. Arüh limih la wüde la, ihsa la khyungkyu kyonü ngure ko yocho mah do. Okay? Grasshopper. Sünü yocho eza. Sünü arüh te yocho. Sünü yocho. Hiri Canaanitesrünü Israel arüh nyüthüre anyüh service thsarü rorüde. Nührü hi khingkyu kyole nung khüde. Nührü hi khingkyu kyole ko. Arühnü yocho mah. No. Canaanitesrü hütsüla lirünü 10 spies rode, arühnü mümüdhe mah do. They were not aware and they don't know whether the 10 spies came to survey the land. Arühnü mümüdhe. Arühnü mütsüpsi. Ta hiri nyüthüre tsünü, arüh dhingkonü, arüh nyikheh dhingkonü, aya, we are like a grasshopper. Ihrünü khingkyu kyole nung, arüh tsü dhingdi yo giant mara, Goliath kyole mara, ihsa la grasshopper. Arühnü hütsüri yo problem, arüh yo jingkeh nyikheh fortified city tsü nguba khala, arühnü hütsü nguba arüh akang compare thsade, arüh tsü grasshopper kang choire. Khingkyu kang perba arühnü. Palu jangjang palu khingkyu kang shobare. Many times ihsa kang la problem tsü atu ngurobai. Tsingrangba rü nyingcho müzila ihsanü nücho perbai. Ko ihsa kang tsü, aya, ih khüta nung rü, ih tsi mülikonü. Huh? Tsi müliko khüta nung. Ihsa la atrorü müliko khüta nung. Ihsa la hütsüba suro la khüta nung. Ih tsama do. Ya, ata khüta nung alungdi mülere. Yes, no hope. Reality says, no hope. You have no money. Don't go to hospital. Hospital tava. Nü tsi müle. Nü sünung. Nü alungdi müle. Yes. Nü ko adesü ako müngunung. Nü tula müyo. Chisü müke. Reality is always point out to call you back. One, nü tusü müsa, tu müsachehnung. Nü tula müyo konü. Nü chiye müke konü. Nü tsi müli konü. Nü tula müyoba. Nü tu müsachehnung. Nü kuthsi mühle. Nü trorü mühle. Tu müsachehnung. The reality. Problem tsü atuba. Hora, hora. Kha ih tula müyo mah do. Israelrünü. Arüh te tsü, yo, arüh nyüthürenü. We are like a grasshopper ko yode. Arüh tsü, "Wah," driver ba. Grasshopper tsü. Tsingrangba rü yo promise la, nüchobeko. They forgot the promise of God. And they look the problem. Amüi chinirüti. The science says, the reality says, your problem is bigger than the promise of God. Reality nü yonung. Nü chongcha, nü phamüling tsü, Tsingrangba rü anyingchoba tenü la azoubanung, atiubanung, nünü tu müsachehnung, akonü reality nü yonung bare. But the faith says, you have a future in your, nü yo future tsü ikhila lile ko yoba Tsingrangba-nü. The faith says, you have a future. Your future is in my hand. Your sickness is in my hand. Your problem is in my hand. Tsingrangba-nü yoba ko tsü. And that is the faith says. But the reality says, you don't have money. You have a problem. You have a difficulties. You have no money. No one to help you. Reality nü yoba ko tsü, science nü yoba. Nü khüde tsinung. Joshua and Caleb arüh nyüthürenü. The 10 spies saw the giant. Arühnü giant tsü ngucho. But Joshua and Caleb saw God. The 10 spies saw the fortified city. Hiba 10 spies nü tu ngucho, arühnü takham amüla tsü ngucho. Ta Joshua and Caleb nü yudsi ngucho. Tsingrangba rü anyingchoba tsü ngucho. Hiba 10 spies nü, they saw the reality. Giant rodu, atranung, hütsüri apüm nguba, their faith crumble. Arüh yudsi tsü sobecho. Ta Joshua and Caleb nü, hütsüba yo reality nguba khala, arüh yudsi zikehcho. Amüi chinirüti, nü akang la khode reality tsü roro, nü yudsi zikeh. Nü yudsi tsü zikeh khala, nünü hütsüla ako ngunung. Khode reality roro, Peter nü hütsüba, hiba yo, abi yo kihtang lanü, Peter nü khode chürocho, hitade abi reality mah konü miracle thsayahiya ngucho. When you come out from the reality, you will experience and see the God's miracle in your life, in your family. Ta nünü khode reality la tsü nünü khode pümnang. Nühnü Tsingrangbarü thsayahiya, Tsingrangbarü amüwanung, nü akang la kukhi la müngunung. Nühnü Tsingrangbarü amüwanung ngunyire mah-o. Tsingrangbarü thsayahiya nü akang la, nühnü müto thinyire mah-o. Reality la tsünü nü chüro. Hita khala nühnü mütonung. Number 3. Listen God's voice, not human voice. Tsingrangbarü yu tsü tu nühnü nyi. Tsingrangbarü yuva nühnü nyi. Nyitsarü yo yuva nühnü ta nyi. The people of Israel, arühnü nyitsarü yuva nyicho. Ko arühnü nyitsarü yuva nyiba tsü tu thsacho. Arühnü, arüh nyitsarünü yoba tsü, amükohnung, mütsanung, nyikhi amüla, pümdrong amüla, kakhüm lile, arüh khehla, singsalu mahkhang lüpcho katanü lile, ihsa shijelang, ihsa nengdang amükohnung, hütsükonü mütsanung. Hütsü yode tsü, Israel tsünü arüh trahcho. Arüh khüta lungri pehcho. Arüh nengdang alongdi müli kang pehcho. Ko hütsüba tsü Israel arüh apüm wokpa müthi mado. Okay. Arühnü Kanan la tsü nyitsarü hitoi ati amüla ashin chain kyonü. Arüh yo takhüm tsü atingting amüla külüp liba tsü. Israel arüh lakh hitoinü wüba müthi. Arüh nyitsarü anyinü du wüba thinchoe. Arüh nyitsarü anyi yola. Arüh nyitsarünü yochoe. Arühnü khode hütsü yuchicho. Arühnü hütsü yuchiba arüh yutsi shümnü kangcho. Arüh trahcho. Arühnü yocho. Let's go back to Egypt once again. Amükohnung, let's go back. Nyitsarü yuva khode nühnü nyinang. Limih yo reality nühnü nünangki hütsüla chakonü nü akang likhang la. Nü khodesü Tsingrangbarü anyingchoba. Hütsüla nü müwüchehnung. Khodesü Tsingrangbarü amüwanung tsü nühnü achi mükhehchochehnung. Khodesü Tsingrangbarü yo miracles and wonders nü akang la nühnü mükhehchochehnung. Ta nühnü khode nyitsarünü la, limihnü la, reality nü, khütoisü yonyesü la, nühnü khode Tsingrangbarü yuva tsü nühnü nyinang, hütsütade nü akang la nü bekhuzinung. Nü yutsi la nü bekhuzinung. Nü kukhi la nü bekhuzinung. Tsingrangbarü thsayahiya amüwanung tsü nühnü khehchochehnung. Nühnü nguchehnung. Nühnü tsichehnung. Nü akang la experience thsachehnung. Hallelujah. Hallelujah. Chanyang hila nye khütoinü Tsingrangbarü yo thsayahiya ngunyiro. Tsingrangbarü yo experience thsanyiro. Don't worry about what God did not say. Na, don't worry about what God did not say. Tsingrangbanü müyoba nengdang nü worry ta thsa müyoba yo. Stick on what God says. Stick on what God promised. Tsingrangbarü nyingchoba la tsü ihsa tsehnung. Tsingrangbarü yo athroba la ihsa tsehnung. Khüro amüwanung. Hütsükonü ihsanü yutsi ko ihsa nengdang reality la tsü nühnü khüde tsehnungnang nühnü hütsü throchi. Ihsanü hila khi khüdu hi thsanü ihsanü hiba shibong za shobünung. Ko hütsüba tsü faith is the victory. Nü, asa karong. Faith is the victory. Khi shiti khando likhanglang ihsanü khi shiti 333, 333. Yutsi tsü akohba. Sasa mabana machana yaba tankinanana amen sa aza soki tsana shisho bono. Ihsa bam sanga.